RSO hoóde ibá hondilla party hoói faro no bái, enne malle fakkar de manúic ó nai tarattú, buijjó né? Age 300 manúic accíl de, héntu 150 dai goi. 800, 150 aní gori táa de, iín ó de asé mani ki kessú kemot. Zongolor bútore 40-50 zon. E híin manúic, híin loi RSO-r háñga bañdá há de. Tará honó decólla ham gorí faribó de nái, taráttu hé cótti yó nái, koume yó taráre support nogoré. Toi tará óiye de bóle political group. Ítarar ham óiye de ki, ar zone dec azad gorón, lastottú añára larái goijjí, héngori bóle nam marle boi táikke de. Ítarar moncá accíl de ki ARSA-re torki óito nodibólla, ARSA-re doro óito nodibólla, ARSA tonzimoré báñgi felaibólla kucíc accíl ítarar. Lekin kamiyab no. Ítara zeté mottó kucíc goijjé, ARSA loi zeté mottó fun goijjé, ARSA-re, ARSA tonzim báñgibolla zeté mottó planning ókkol, kucíc ókkol goijjé, ARSA wala fiça háiye. Toi ARSA hoóde ibá fiça háite háite fúrai zaibógoi, mori zaibógoi. Toi de asé, tarfore yó goddari hoóde yián tará eri nodibó, tonzim tarár ibá no báñgibo, namor uore táibo, ham nogoríbo. Héndilla uggúa tonzim ARSA hoóde ibá. Koumor goddar haré hoó, ARSA-re hoó diri. Namor uore fakkar de, hamor uore no. Te híinor acá gorí honó de asé mani honikka boói no táke, duniyai tíattún Ruáingga zatittú ARSA-re laibó de tolla, beggúne ARSA-r mazé de asé, join óiyaré de asé, Allah dile, Cék Burhán sábe 25,000 ARSA-r fuain asé buli hoiyé de, híyar baade yó 5,000 bótti óiye, 30,000 ói giyé goi, alhamdulillah. ARSA-r bafe, ARSA-r dadaye húdda kessú gorí no faribó ARSA-re, zodiyó gaar guçai goddari goittó sar, ARSA-r loi goilé fiça hái, fundor gú añçu añçu ói zaibo ítarattún. Basi no faribó, tái no faribó ARSA wala ókkol. Ín ende namor uore fakke, hamor uore no, age military dalal accíl, híyar baade boinne Mog bagir dalal. Honó mikká dalali gorí ar yó no haçe de dé ki, Mog bagittú sailé fiça háiyaré tarattú boóut fuain ókkol fúrai giyé goi. E boóut ar gujja tekkana gorí za de héçe fiça há diya. Kiyólla hoilé Mog bagi loiyaré de asé dustidari goittó saáto, WY besa kina goríbolla. Tóile Mog bagiye zani faijjé de ki ARSA honnot honnot táke, ARSA honnot honnot ki goré, ín de asé Mog bagiye thíkana bála gorí zani faijjíl. Hétolla dhañr gorí fiça diyaré ARSA-r bol báñgi felaiyé. Te túra gorí asé de Bangladecór héçe ake góli óre de asé, héntu háu hú goré de buijjó né. Híin ehón Mog bagi tók de military accíl de, ótto tók de military loi larái goríbo. Mog bagi loi uddá larái gorí no farile héndilla udún manúic ARSA hoóddin. Ítarattú manúic hoçé faiba bái? Ítarattú manúic de nái, ARSA-ttú manúic nái. Hoggúa de asé mani ki moloi kualar, hoggúa zoloi kualar, ar hoggúa mackor kualar, íne duk gorí bát háito mon no hoótto, dhahaiti gorí bát hádde bothar gujja moduwa. WY besa kina gorí aré. Ín añára becók bála gorí zani. ARSA-r ham hondilla, ARSA ki gorí din duniyai thíyai zane. ARSA ókkole Bangladecór kemottu fuain ókkol gólaibolla thiañ diyum hoilé uddá no góledde. Age tó 5,000 thiañ dóri dibo hoilde. 10,000 thiañ dóri diyum hoilé uddá no góledde fuainde, kiyólla íba gollot batel de tolla. Íba batel party de tolla, íba sóiyi party no. Ruáingga beggúne zaf diyaré hoçé góler ARSA-r mazé, kiyólla íba sóiyi party, íba koumolla ham gorédde party de tolla. Ekmatro ARSA-r zoriya Arkan azad óile óibo de, héçe ar honó partyr zoriya kessú no óibo. Iín óiye de gura gura ziín party asé, RSO, Islami Mas, ARA, iín óiye de ARSA-re disturb goréya, gulmal goréya. ARSA-r hamoré de asé, óito no dibolla kucíc goréya. Lekin Allah zar fúañti razi asé, tar ham hámaka de asé age bori zadde yían beggúne zane, ARSA-r ham hondilla. ARSA-r ham sármettú aró dahá zaibou. Akéri larái zibá Mog bagir loi óibo, íba ARSA-ye hondilla gorí goríbo de yíano dekíba. Thaim foóñsibou goi, incáallah, toiyari, fura toiyari loi loi aiyér ARSA-r báiyainde. E munafek zalem iín hoçé zaibou de hoói no fari. Iíne na ARSA-r sáat diyé, na hono koumor sáat diyé, na koumoré mocuwara diyé, tók de koumor fúañti táibo. Iíne munafek ziín asé yá, ziíne ARSA banaiyé, ARA banaiyé, Islami Mas banaiyé, iíne fura koumor loi sára bosór thiya goddari goijjé de endilla udun party. Iíne de jahannami party, buijjó né? Iín ARSA-ye zodi dec azad gorí faijjé bóle hén goilé party iínottún dóon baade honó zu nái. Arkanot tó zai no faribó, Bangladecót tó tái no faribó. Iín dec bidecót zaibolla yó de asé, mani ki arang no táibo, thiañ no táibo, fucá no táibo, iín fiça háiyaré doijjat zam mara foribó de ottó aibó ítarattú. ARSA wala ókkolottu. RSO ye 50 bosór dóri RSO goríyaré ARSA ttu asé de héndilla ek berekot asé de hédun foin foijjonto ARSA ttu nái. ARSA ttu 20, 50, 60 lóti berek asé de héçe bútore ARSA r ek berekor hédun foin foijjonto RSO ttu nái 50, 60 bosóror mazé. 20, 40 bosór, 50 bosór parti banai banai ki goijjé de soón RSO ye. Gom 200, 250 foin foijjonto nái. Buijjó né? 100, 150 aní gorí asé de híin loi ar dahá diya. Híin ó honó tarár fúañti no táke, kessú kemor dhahaiti goittó aiyé de éçe táai zagói. Ar kessú de asé mani ki éçe Malaysia de aiyé de héndilla lói faiyí. Parti íba already fúrai giyé gói, iín de asé húdun ziín niki RSO r bútore goddar húdun asé wá. Híine de asé hoó zura uniform findi ar honó dhíla añára RSO así hénten hoói ar gulmal gorí dahá de, buijjó né? Iín ede de asé mani ki parti báñgi felaiyé héen goittó córom lager toó. Toi Mogor balo háñri no fare, military balo háñri no fare, eçé beggún Rohingyar bal háñjje de sára, sára bosór thiya ducconi goijjé de RSO ye. Te etolla de asé mu dahái no fare toó. Báñgi felaibólla kucíc goijjíl de ARSA tonzimoré, báñgi zagói foijjé de RSO tonzim. Kella goddari goijjé de wá. Goddari gorí no haçé de etolla RSO tonzim hoó de íba dhoóñr ói giyé gói, honó dhílla hábar óre asé de. Hamor óre nái. Te etolla tarálla córom óiye, etolla mu dahái de no farer. Así hoói hoói ezzon táile yó uniform ezzura findi daháibo. Yían óiye de RSO r baháduli óiye de ezzura hoor findón uniform. RSO asé buli sabut don. Háramot tuaile honómikká RSO tuai no faiba. Ó bótar gujjá mo hoózzone dhahaiti gorí de iín asé wá. Iín RSO kualar de. Eçé RSO ttu larái gorí faribólla manúic hoçé iín. Matá hóraf kotá. Koumoré fool banaitó sar bóli koum endilla fool óibo ultha aijjé néki? Koum agor dilla bekuf nái. Koume har fúañti sáat dile har zoriya dec azad óibo de yían hoói faijjé. Koume dhúloinor bacca bacca foijjonto, gañtor fiyára foijjonto ARSA sáat diyóre beggún ARSA r mazé bótti ódde. RSO hoilé de asé mani ki sát felar de hoi no fare, biçiyain de uddá sát felar, RSO héen goilé. Asé, añárar ARSA r báinde ze hamman gorér, macállah, behétor. Thaim aibó, incállah, dua. Mog bagi só uddá tái no faribó de Arkanor zobinot, Mog bagi só. Añára bana Mog bagiré tuai tuai maille no óibo, Mog bagi só asé de, Mogor só uddá mari fela foribó. Híin táile uddá de asé, añárar hók faito no dibó, Mogor só, Mogor bis ókkol táadde óile uddá Rohingyare hók faito no dibó de etolla, taráre rahám goróni nái, tarár só uddá nosól uddá hótom gorá foribó. Zeén niki añárar hótom goijjé, añárar de asé gura gura fuain uddá mari felaiyé de. Añára engori duniyair bisar diyé de, duniyai zeén niki añárar bisar no gorér, Mogor bisar ó endilla no goríbo. Beggún marar lamat. Zendilla niki añárar Bormar zalem gobormente maijjé de yó bisar no fai, Mog bagiye maijjé de yó bisar no fai. Héndilla añára maille de asé Moge yó bisar no faibo. Añárattú héndilla Mogor só foijjonto nosól hótom gorí ar de asé Arkanor zobinottú háli gorí fela foribó. Héndilla torikalla ham gorá foribó. Toi de asé ARSA r báinde incállah añára de asé, acá gorí de. Incállah Arkanor zobinottú Mogor só uddá no táke fán gorí héndilla gorí sáf gorí zaibo buli. Beggúnottú hotá yían hoó foredde. Ze taráttu niki Bangladecór kemot ók, Arkanot ók, báiyain asé. Erfor nizor de asé, feçor fuain asé, héndilla átiyar dóri fele de tor. Beggún ARSA r mazé golai do. Beggún ARSA r mazé golai di felo. Héndilla añára yó di felaiyí, nizor báiyain gura gura asé de ARSA r mazé di felaiyí. Yían bade honó ar ham nái, añárattún honó zu nái, añárattún akéri rasta hé ekkán asé de. Hétolla añáttu gura gura báiyain asé de ARSA r mazé di felaiyí, Allar waste. Hétolla oinno báiyaindóttu héndilla báiyain tákile, yáto fuain átiyar dóri fele de, héttor fuain óiye de óile, Allar waste, Allar rastar mazé de asé, sódka gorí felo, Arkanor zobinor azadilla, kurbani dibolla, ARSA r báiyaindór átor mazé gosái do, nizor fuain óiti, nizor bái óiti. Buijjó né ó bái? Añáttu de asé bái uggúa de asé bou, bou goijjé de, biya goríbolla. Arkan azad no óite ki biya goródde, hailla zagói, engori hailla duñrai di felaiyé ARSA r mazé. Aró dua asé de, ínot de asé nam geran diyaré boói táikke, matá ede óile zaibogói. Toi kemor mazé de asé Alla dile añáttun endilla hoicca ói uiththé de, de asé bái tinnúa lóti asé, uggúa di felaiyí, ar duar namó diyí. Biya no goráite Arkan azad no óite biya yó no goráiyum, añár wada óilde. Añár cúñço báiyain asé de ínoré Arkan azad no óite biya no goráiyum buli endilla taráre hoói di felaiyí. Tuáñrattú hámaka Arkanor zobinot zaiyóre ARSA r fúañti larái gorí Mogoré hótom gorá foribó, toi baade biyar hotá hoiyó. Toi baade tuáñrare cúndor gorí biya goráiyum. Héndilla hoiyé de añár báiyaindóre. Te hétolla fottí ekzone nizor báiyaindóre óiti, nizor fuaindóre óiti, héndilla de asé wada goráiba buli acá gorómor. Yián baade honó zu nái, honó rasta nái. Moge añáráre mari fare, añára kiyólla Mog. Ó, kemor mazé fañszon neta de keta uiththé dua. E kemor mazé endilla mozlumore zulum gorér de ín ítara no dekér niki? Ítara ken neta uiththé de re? Ar buzá mutabek de ítara neta endilla bolla, surore hoóde sur gor, giróstore hoóde hozar tak. Hé, endilla uggúa neta asé niki ya? Hodik gorib gonda Ruáingga jenosaid háiyore Bangladec aiccé de endilla hodún Ruáinggattú 5000, 5000 tiañ maijjé. Tiañ no derar gór duar gín báñgi diyé de. Ó neta adda keta kemor. Tuáñra mori giyó goi niki, neta keta ín hoçé? Tuáñra naki ín no dekór? Tuáñrar sogór mazé moccáye honó baha baindé né? Ó Jomiyotul Ulumor sodor Moulana Kabir sáb, yá fotuwa diyóre aiyó na. Yá tuñí Jomiyotul Ulumor sodor hísabe tuáñr fotuwalla tó Ruáingga boóut ekku aró Ruáinggare zulum gorér de ínor fotuwa do. Ruáingga Rakhine bái bái Mokbuza Arkanar azad sai. Eén hoi odúggo manúic, Jomiyotul Ulumar fáisala eén hoi. Ei Jomiyotul Ulumattú fáisala niyelo na. Yáre fañszon komiti bainné hoddúa, ukóta tor muappú segum óiye hoddé. Ítarare kessú fotuwa totuwa do no bái, tuñí hoói giyó goi. Endilla gorí mozlum Ruáinggare zulum gorédde, gór duar báñgi dedde. 5000, 5000 tiañ magedde, tiañ di no farer. Gura gura masum ókkol loiyóre saál taál félai di félailo diya. Inor babote kessú mati aiyó na Maulana Kabir sáb. Tuáñr demak ot bicí añçi asé de bái, añçi asé de manúic. Ekká gorí fotuwa gán diyó. 1991 rifujir fuain uwá. Bekkún bóle ARSU. ARSU re maa diyé, boin diyé. ARSU r pawar loiyóre kemor mazé sur dahati sontrasi gorí farer. Bekkún ARSU bóle. Na, yá 2017 mazé jenosaid hái Ruáingga ziín aiccé uwá, íinoré beca diya zulum gorédde ARSU r pawar loi. Ei uaicca rifujir fuain íin na. Ziínottú Arkanor zobinor mazé zaile ekkán dui sailla fañsá maribólla ekkán zaga nái. Gattala boibólla ekkán sáya nái. Lor gór lor bari zate mici ariri. Lor gór lor bari zate mici ari. 50 oijja lai hoóde tukottú dile tolottú nái. Ín eilla maincór buzzi aindé. Ruáinggare jenosaid hái aiccé de ítarare zulum gorédde bái, ARSU ye pawar diyé de fuain ínoré. Íbar nam ARSU no, arek sur, arek sur. Íbar nam óilde arek sur. No buzó ya? Goró kono bái zulum, tará mouka faiyé gorér. Allaye ritir din ki no firaibó né? Allah uggúa boro asé. Allaye sailé gomoré andá, andá banai fare, andáre gom banai fare de íba Allah no né? Dua goró bái. Ar uggúa kela gas 3 bosór baade hár hoór. Andá Alir kela gas Idris hoó de íba eriyó. Natto Idris, Natto Idris, 2 tiya dile rui de ni, 3 tiya dile añári di. Endilla endilla hodún Ruáingga asé. E Ruáingga ínor duara wakat sára maincór hodún fuzzí ain asé, añára tuáñrar bútore riya. E Wakar sára maincór fuzi ain inor zoriya Ruáingga din duk fadde bái. Allaye tamam uggwá fura Ruáingga musolmanore Allaye hefazot gorouk zalimor zulumottú. Allah subhanahu wa taalar gaibi modot tarár uore nosrot ók. Dua gorí dile bái, kessú gorí no fari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.